Кӑларӑм вӗҫӗнче Питӗр хулине татах таврӑнӑпӑр. Хальлӗхе ытти хыпар пирки. Хуҫалӑхсен тепӗр яваплӑ тапхӑр пуҫланчӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси. Кӑҫал 100 700 тонна утӑ, 240-шер пин тонна ытла сенажпа силос янтӑлама палӑртнӑ. Хӗрӳ ӗҫҫи епле пынипе паллашма эпир ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа пӗрле ҫула тухрӑмӑр. Шупашкар тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пулса куртӑмӑр. Альдеевская агрофирмӑра выльӑх валли тутлӑ та паха апат хатӗрлес тесе ҫу каҫипех тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан сӑвакан ӗне йышне икӗ хут ӳстернӗ. Халӗ хуҫалӑхра ултҫӗр ытла пуҫ. Ҫавна май сенажпа силос та ытларах кирлӗ пулать. Куккурус лаптӑкне те пысӑклатнӑ. 280 гектар люцерна, унтан 250 гектара яхӑн злаковый мӗнӗсем, культурӑсем. Овсяница, Тимофеевка, райграс. Куккурус кӑҫал эпир 469 гектар акса хӑвартӑмӑр. Кӗркуннен те 12 пин тонна, 13 пин тонна пуҫтарса илессе шанатпӑр. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче пулнине агрофирма хӑй тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Талӑкне кунта пӗр ӗнерен 29 литр сӗт суса илеҫҫӗ. Выльӑх апатне хӑш вӑхӑтра янтӑлама тухни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗнле техникӑпа ӗҫлени те витӗм кӳрет. Альдеевская хуҫалӑхра ӑна ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Кӑҫал сенажа пусӑрӑнтармалли хатӗр туяннӑ. Ҫак ешӗл апата хатӗрленӗ чухне кашни самант хаклӑ. Вӑл пахалӑхне часах ҫухатма пултарать. Ҫавӑнпа ӗҫе васкаса технологие пӑхӑнса тумалла, теҫҫӗ кунта. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра та люцерна ҫулма тухнӑ. Ӑна 700 гектар ҫинчен тирпейлесе кӗртмелле. Пирӗн выльӑхӗ те халь ытларах пулса пырать-ха ӗнтӗ. Паянхи куна вот 1500 пуҫ ытла, шел вӗҫне 1700 пуҫах ҫитме пултарать. Ҫавӑнпа кӑҫалхи ҫураки ӗҫ калӑпӑшӗнче те выльӑх апачӗ валли культурӑсене ытларах акма тӑрӑшрӑмӑр, ҫителӗклӗ апат пултӑр тесе, пахалӑхлӑ апат пултӑр тесе. Техника механизаторсем ҫителӗклӗ, йывӑрлӑх пулмалла мар теҫҫӗ Коминтерн хуҫалӑхра. Ҫанталӑкӗ те хальлӗхе хресчен майлӑ. Курӑк кӑҫалхи ҫул япӑх тесе каламалла мар, мӗншӗн тесен ҫумӑрӗ те вӑхӑтра ҫуса пырать, ӑшши те пулчӗ. Пӗлтӗр выльӑх апачӗ питӗ ҫителӗксӗр пулчӗ те пӗринче пахалӑхпа вӑл. Люцернӑсем пӗлтӗр первая сивӗпе ӳсеймерӗҫ. Кайран шӑрӑхпа вара сенаж тени пӗлтӗр сахалтарах пулчӗ. Ҫавӑнпа ӗнесен сӑвӑмӗ те сахалланчӗ пӗлтӗр пире. Паянхи кун 13 районта ҫак выльӑх апачӗ хатӗрлемен те тухнӑ. Тӑваттӑшӗнче сенаж ҫума тухнӑ паянхи кун. Шупашкар районӗнче, Хӗрлӗ Чутай районӗнче, Елчӗк тата Муркаш районӗнче. Нумай хуҫалӑх юлашки вӑхӑтра ӑнланса илчӗҫ. Сӗт пахалӑхлӑ пултӑр тесен, нумайрах пултӑр тесен пахалӑхлӑ апат хумалла. Ӗне выльӑх вӑл, ытти выльӑх та ҫын пекех. Вот мӗнле тутлӑрах апат тӑватпӑр эпир, хамӑрӑн та апат тутлӑ пулсан нумайрах ҫиес килет. Ӗне выльӑхӑн та тутлӑ апат пулсан нумайрах ҫиес килет. Нумайрах ҫисен сӗтне те параҫ, привесне те нумайрах параҫ. Апат хатӗрлеме тухмаллине пӗлсе тухмалла. Если ҫак злаковый культурӑсем пирки каласа хӑварас пулсан, ҫак трубкӑна кайнӑ вӑхӑтра тухма тӑрӑшмалла. Ытти пӑрҫа йышши культурӑсем пирки калас пулсан или клевер, люцерна пекки пирки калас пулсан, унта фаза бутонизации тепӗр, чечеке ҫурӑлас умӗн тухма тӑрӑшмалла. Ҫак вӑхӑтра вот сырой протеин тепӗр, пахалӑхлӑ тӗрлӗ витаминсем курӑкран нумайрах. Хӗл хырӑмӗ аслӑ. Ҫакна шута илсе выльӑх апатне вӑхӑтра тата ытларах хатӗрлеме тӑрӑшмалла хуҫалӑхсен. Ик эрнере республикӑра утӑ ҫулса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.